Baunhöhle, ich komm jetzt. Ich bin bereit. Soll ich antreten? Wobei die anderen zwei Höhlen relativ harmlos waren, weil ich los war. Bei der zerschlungen 1000 Trümmer. Pass auf, möcht du speichern? Is net weit, oder? Komm, wir speichern, bevor es da hinten losgeht. Ja, das brutzt mer. Und da hinten, wo geht da hin? Da ist der Exit. Aha, da hängen schon Finger. Ein gutes Omen meistens. Ich such erst mal in die Richtung und dann geh ich planschen. Na super. Kundschaft. Pass auf, da haben wir jetzt Kannibalen und Babys. Wie schaut denn aus, macht dieser Feuer da unten? Ein Kumpel, Bock auf Wodka, der schmeckt. Alter, wie der schmeckt. Wobei, ich sollt vielleicht anzünden. Und Psychopathen, was hat's denn? Seh keinen mehr. Die Feuerpfeile. Wie wähl ich die aus? Also keine Sorge. Auf R, aha. Kuckuck. Ey, wenn ich runnerlauf, dann bin ich fällig, oder? Wahrscheinlich. Da sind die Dauermasken. Für die Victor. Sehr guter Plan, hab ich so. Wahrscheinlich nicht, gell? Die Pfeife. Genau unter mir. Also, mein Kumpel, kennt ihr die Bombe? Bombe reicht mir. Tau ich zu. Oh Mann, machst du Faxen? Jetzt nimmer. Ausgefaxt, dad ich sogn. Aber ich sog, do war noch wer druff, oder? Mit de Bombe. Der hat weggeprügelt. Die Babys hab ich gegrillt. Oh, Scheiße. Ich glaab, die Höhle wird was Längers. Neue Tür entdeckt. Wo is die Tür? Oh Gott, schie, der kleine Fisch. Der hat do verhungert. An dem. Ja gut, die werd die perfekte Lampen, gell? Die leicht alles aus. Und? Ja, wehe die Deiwel, dein Zahnrad verlorn, du Depp. Und, sin mer dot? Jetzt schon. Alter, was is los, e rot Licht? Mein Licht is rot, warum? Aber rot is besser, schön. Do siehst du zumindest mehr. Wie hab ich das gemacht? Weiß keine Sau, gell? Blutüberströmt, an Duscht hab ich. Moment. An Snack brauch ich, ja. Aber bumm, so stell ich mir das vor. Mit die richtigen Lampen. Do siehst du zumindest was. Oder is das en Bug? Das is kein Bug. Oh Gott. Kuckuck. Guck mal, irgendwas brennt. Alter. Lamperl hier. Hat das gesehen? Vier Stück. Wart emal. Alkohol. Ich frier e bissel. Oh, du Depp, der brennt. Voller Freid. Wart emal, e Lamp brauch ich. Der Fix. Der schluckt die Sau. Runner, die Bombe. Wenn treffe datst. Ja gut, die sauen doch rum, gell? Die Deppen. Ja, Mann, eine lass do unten. Und do brennt die Sau. So, mit Lamp mir. Der eine is zusammenbrennt, do hinten haben wir noch Babys. Den erschluck ich. Baby, Baby. Das is Luder. Wart emal, mir tut der Schädel weh. Pass auf. Der is Luder der Schlung. Ja, do is noch einer. Jawohl. In die Schnauze gehaut. Kuckuck. Bei de Uhren. Jede Menge Money schun. Alter, do geht's durch, oder was? Also, dort, wenn ich dort mal den Bayerischen Wald verlass, dann bin ich ein reicher Mann. Braucht ein neues Hemd. Dort drunten, was gibt's denn do? Aha, eine Höhle. Aber Mann, das is die Lampe wieder normal, schön. Hey, der Rot hat mir besser gefallen. Hat mir gesehen. So, kartentechnisch da drunten. Ja gut, lauter Kiste, wo nix drin is. Ja, Tennisball, den brauch ich nicht da unten. Tabletten. Ja gut, ich hör schon wieder die Pfeife. Oh, Baby. Und ich hab mich ausgeknockt. Oh, Scheiße. Der fix. Jetzt war ich schon so weit in der Höhle. Alter, wo bin ich wo? Da drunten wieder, oh Gott. Aber Kumpel. Die war die Höhle mit dem Kompass, ich. Jetzt hab ich ihn. Ein kleiner Erfolg. Alter, da geht durch. Wo geht denn raus? War das der direkte Weg nach draußen? Ja, da is er. Sehr fix, die Kannibalen. Die haben mich überrascht, gell, Ummat. Deutlich Überzahl bei uns. Die Säcke. Hab ich gesagt, dann lauf ich gleich nochmal um mich. Gib mir wieder die Karten, ha? Was sagt er dazu? Dafür müsste man in den Westen. Das Gute ist, ich kann mich orientieren. Pass auf. In den Westen. Dafür muss ich da mit. Hey, Kannibalenbrüder, ich komm gleich nochmal. Ich hab noch nicht genug. Also, falls ich umkomm. Ja gut, da bin ich am Anfang gleich in die verkehrte Höhle gelaufen, gell? der Kompass gar nicht war. Oh, Scheiße. Oh, Freunde, die Kacke dampft. Wie die dampft. Wo is die anner? Ich glaab, die Bumm rüsten a bissel uff. Er trampelt hinter mir. Oh Gott. Komm, des überleb ich net. Alter, wer is des do? Zumindest kummt der Dörfer mit seim fetten Osch. Olé! Eine Höhle. In die Höhle möcht ich grad net. Ich wollt in den Westen, Mann. Alter Burm, ich schleich mich. Daneben, Baby. War a bissel flotter. Bin flotter, Bayer. Au. Burm, des Kühle nass un ich kann nimmer. Bin schun fix un fertig von der Rennerei. Komm, du bleibst, du Depp. Do müssen se uff den Kopp. Aha. Er is offen un zugengart. Also planschen kann er net. Des weiß ich schun mol. Oi, do, des is Ding. Vielleicht sollt ich net unbedingt zu meiner Basis lucke. Net, dass es zusammenrennt. Oh, Baby. Ein heißer Ritt durch den Wald. Dabei wollt ich grad um mich. Also, Burm, jetzt mol en Schluck. Un dann bin ich wieder fort. Es frohlockt mich die Höhle. Also der Mutant mit die Ohren war mer bekannt. Die annere dumme Sau mit dem fetten Osch net. Alter, was is denn do? Der Schnaps. Wuchst der do, oder was? Alter, do is en Dreck. Was bringt dir der Dreck? Außer dass du wie e Ferkel ausschaust. Meine Echsenhaut. Do brauch ich wie viel? 15 Stück. Nein, brauch ich net, 15 Blattl brauch ich. Ja, Burm, jetzt wann ich losgeh. Un dann bricht die große Panik aus. Ja, bitte, wer schnauft schun wieder? Un die Höhle war do drum. Nordosten. Halt mir do uff. Ja gut, mit dem Kompass dut die leichter geh. Der konn die leichter orientieren. Aha. Pass uff. E Buddel Rum. Tabletten brauch ich. Gegen meinen Kater. Mehr Tabletten. Do drüben, das snackt doch. Und do im Wald hausen aa Mutanten. Do is awwer, wart emol. Do hammer noch was schee. Wobei, das is dann do, wo ich ersterkommen bin. Ich glaab, es erweist sich als Fehler, wenn ich damals schon durch den Wald zu rennen. Awwer bumm, do bin ich widder. Gleich nochmol. Weil's so lustig war.